Ráhkis buohkat geat ávvudeaba sámi almmuhbeaivvi. Dás álgidettiin dat háliidan didjiide buohkat sávvat lihku sámi almmuhbeaivvin ja sávan maid ahte dis šaddá hávskes ávvudeapmi. Sámi almmuhbeaivi lea illu beaivi. Ja dat beaivi lea ávvubeaivi bearrašiidda, ustibiidda, suhkki ja bargoskihpáriidda. Mun váilan beassat deaivvadit diŋguin, oaidnit diŋgu leahppi čiŋadan ja ávvudit ovttas diŋguin albman njuolggadusaid haga. Mun sávan boahtte jagi rájes beassan fas searvat lágideamiide, gullat sárdniid, ságastallat, lávlut ja juoigat fárrolaga. Vaikko mii leat dál gasku globála ruohttodoavdda ja buohkat eallit garra geržžideami vuolde, de bivdá mun din smiehtastit ahte mo sáhtát don du lagamusaiguin ráhkadit beaivvi erenoamážin vaikko lehpet dušše moaddes. Dat beaivi, dat lea erenoamáš dehálaš mánáide ja nuoraide geat dárbbašit buriid muittuid dan beaivvis. Mun sávan ahte mii ovttas sáhttit doaimmahit buriid vásáhusaid, nu mo čiŋadit min čiŋabiktasiiguin, heaskkustallat ja ráhkadit vuogas bearrašárbevieruid mat heivejit dakkár koronaáigái. Iežamet keavkkanbeavddi birra dahje eará sajis fárrolaga earáiguin sáhttit mii oažžut áigái buriid vásáhusaid otná beaivvis. Bovdde bargoustibiid suohtas ovttastallama, vaikko digitálaš čoahkkaneapmái. Deháleamos lea bidjat áiggi nubbái ja čájehit beroštumi ja fuola. Ahte min buorrásiidda erenoamáš ávvira ruohttasidjiide luohti dahje lávlut fárrolaga, jus orru fuoláhusguovddážis, vuotsiruovttus dahje ruovttus. Dat lea erenoamáš dehálaš sidjiide geat čohkkejit okto. Sámi servodat lea ovdánan bures máŋgga dáfus. Mii leat ožžon nuorra rámis sámi musihkáriid, duojáriid, čikŋahápmajeaddji ja olu eará geat juohkehaš iežas málle mielde duostat čájehit sin sámi erenoamášvuođa iežaset dáiddaga bokte. Mun háliidan maid bajidit sámi áŋgirdeaddjiid mat iešguđetlágan nanu oskuin ja sávaldagain ovddidit ja ovdánahttet sámi servodaga. Mii sámit leat okta álbmot njeallje riikkas ja odne bivdán din čuovvut dan. Čálesteahpet dearvvuođaid dahje riŋgesteahpet fulkkiide ja ustibiidda miehtá Sámi. Oallugat mis deaivvadit digitálalaččat ja dan oktavuođas livččii Suoma oaidnit movttiid ávvudeahpet beaivvi. Juo áinnas govaid sosiála mediain geavaheahkeda fáddagilkura Sápmi 2022. Sámediggjebealis sávvan didjiide fiinna sámi almmuhbeaivvi ávvudeapmi.